Hola, buenas tardes. Estamos en el jardín de Sophie. ¿Cómo están? Feliz día. Los quiero mucho. En esta tarde, es una tarde de mucho frío. Es 23 de diciembre. Voy a hablarle de los sonidos. ¿Le escucho? Eso es lo que oigo todo el día, todos los días aquí. Y después te cobran un dineral y uno tiene que comerse día y noche este ruido. Cuando uno viene a vivir aquí se asusta, pero después se acostumbra. Mira qué lindo. Hoy les voy a hablar algo muy lindo que son los sonidos de los animales. Esas son las cotorritas. Son los monitos. Son los patos, los gansos, los pichichos. Las guacamayas. Hay una guacamaya blanca, divina. Mira quién está ahí. Hola, bebé. Ahora le quité la ropa para que se refresque un ratito porque dentro de un rato le tengo que poner el suéter. En la noche hace un frío horrible de 40. Voy a esperar que se caiga un poquito, es que le están dando comida. Ay, disculpe tanto ruido, pero esto es así. Mira las flores, qué lindo. Esas son las que comen los colibríes. Mira aquí como hay de colibrí. No, lleno de colibrí. Vamos a esperar que se caiga un ratito. Es que les están dando comida, por eso se ponen así. ¿Te recuerda cuando yo me puse cerca de ellos para que oyera todos calladitos? Porque me conocen. Hay una que dice mamá, mamá, olorita. Les voy a hablar sobre los sonidos de los animales. Existen una cantidad enorme de sonidos de animales, como se los muestro ahora. A la hora de dormir ellos lloran, como están llorando ahorita. Hay uno que dice mamá, mamá. Ellos lloran como un recién nacido. Es algo casi natural. Como lo hace un bebé mucho antes de dormir. Es algo casi natural sin explicación. Cuando somos adultos lloramos y emitimos sonidos de tristeza.
Cada animal sobre la tierra tiene su sonido. Cuando van a dormir emiten sonidos. Al principio los oímos extraños. Y después nos acostumbramos a este sonido. Mira. Voy a esperar que terminen de hacer bulla porque si no, no puedo hablar. Vamos a esperar un ratitito, ¿ok? Mira, ellos ponen su piquito por acá, ¿ves? Miren, ahí ponen su piquito ellos, ¿ves? Larguito y lo ponen hasta el fondo, ¿ves? Y se toman la mielita, eso tiene una mielita deliciosa, dulce, dulce, yo la he probado. Es exquisita. Es una miel así deliciosa. Un saborcito dulce, dulce, dulce. Vamos a ver esto. Ellos se ven por la mañana. Míralo. Yo creo que ya se cayó. Ay, disculpe, yo no pensé que fueran a hacer tanto ruido. Mira. Hay uno que dice, mamá, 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 mamá. Mira los árboles como están hasta arriba, altos, altos. Yo he visto uno hace en la mañana en el árbol de allá, que se le escapa divino. Uy, hasta el gallo está ahí, un montón de gallinas, ¿sabes? Yo no puedo ir ahí ahora porque se están dando de comer y no les gusta que uno vaya a ver. Ellos son delicados. Si no, ellos se los pueden enseñar, pero no les gusta. Oiga, viene Titi. Titi, venga, venga con mami. Salude, salude. No me vaya a poner ensuciado. Vaya, salude, bebé. Vaya, ládrele, ládrele. Ládrele el muñequito. Sí, ládrele, ládrele. Ay, disculpe.
como les decía, existe una cantidad enorme de sonidos de animales como los muestro que ahora, como un recién nacido cuando nace, un bebé llora mucho antes de dormir. Es algo casi natural, sin explicación. Cuando somos adultos lloramos y emitimos sonidos de tristeza. Cada animal sobre la tierra tiene sus sonidos. Van a dormir y emiten sonidos. Si los oímos siempre nos acostumbramos a este sonido. Lo sentimos natural y normal al principio. Es raro que nos sabe qué pensar y nos acostumbramos a esto y lo vemos como algo normal. En castellano los conocemos como onomatopeya. Según la Real Academia Española, la palabra está definida como formación de una palabra como imitación de sonidos. O sea, en la Real Academia, este sonido que están oyendo en este momento de los animales se llama onomatopeya. Es el nombre que se le han dado a ellos. Acuérdense que la Real Academia crea las palabras. Y nosotros nos tenemos que basar al emitir una palabra en lo que ellos dicen, porque son la Real Academia. Como imitación de los sonidos, aquellos que designan, además, se añade que muchas palabras, por ejemplo, ladrar es una onomatopeya. Y también cuando un gatito hace miau, miau. Las ranas, los gatos maullan, los pájaros, las cotorras, los gallos, los patos, los cisnes, los pichiches, los grillos, los insectos, es una cantidad de sonidos. La selva, por ejemplo, es algo muy curioso que existen en el mundo. Por ejemplo, lo curioso en este mundo es que cada idioma reproduce los sonidos de los animales de diferentes formas. Se los voy a explicar. Les voy a dar un ejemplo porque ellos lo hacen con todo. Lo hacen con los monos, con los tigres, con los gatos, con los perros, con los patos, los pichiches, los cisnes, las vacas, las cabras, los becerros, todo. Reproducen los sonidos de una manera. El sonido que hace cada animal, el perro en castellano es wow, en inglés es gof, gof, en inglés de Inglaterra, porque el inglés de castellano es wow, wow. El inglés de Inglaterra es gof, gof, gof. En francés es guaf, guaf. En italiano es bau, bau, bau. En islandés es bof, bof, bof. En japonés es wan, wan, wan. En coreano es mehou, mehou, mehou. En chino es ron, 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 ron. Y así todos los animales nos divertíamos. Podría pasarme horas hablando de los diferentes sonidos que le pone cada idioma. Por ejemplo, los sonidos de los pájaros se reproducen sonidos diferentes, se ponen chirridos, silbidos, trinos. El término de vocalización de las aves se refiere a los sonidos vocales. Y estos animales emiten incluyendo los cantos como los reclamos también. Algo muy curioso es que los chimpancés silban cuando se sienten con miedo e inseguridad. Ellos hacen como un silbido cuando tienen miedo. El canto de las aves es melodioso al oído humano. Es ornitología. El canto de las aves es en diferencia de los sonidos cortos y distintivos. La diferencia del canto y el reclamo es diferente. Los cantos están asociados al cortejo y el apareamiento, o sea, cuando ellos quieren una pareja, como los humanos, que los mexicanos que dan serenata, los pájaros cantan y ahí han sacado las serenatas. Dicen, mira, el pájaro está enamorando a la pajarita y entonces le está cantando. El apareamiento, por ejemplo, un gato cuando está en celo está gritando y está desesperado.
quiere salir, quiere irse y grita fuerte igual que las gatas. Los ponen molestos y lloran por los patios de las ciudades y por eso es bueno que por la castración. Por ejemplo, por eso es bueno que castremos a un gatico, porque un gatico cuando tiene celo, él se pone a gritar y se pone arriba de un tejado y grita porque quiere una hembra y la hembra es igual. Por eso es mejor castrarlo, para que ellos no estén sufriendo. Ay, mira qué lindo. El gallo también está ahí. El gallo a veces se pone por aquí que está jugando y brinca, y las gallinas también y los pollitos. Las aves aprenden cantos desde temprana edad con sus vocalizaciones, cantos de los adultos. El diamante mandarín son especies muy populares por sus cantos. Los investigadores afirman que el canto es un aprendizaje motriz. Eso dicen los investigadores, que el canto es un aprendizaje motriz. Voy a alejarme un poquito para poderles seguir contando lo de los sonidos, si no, no me van a dejar. Miren. Algo que me fascina es el sonido de las ballenas. Ellas viajan en manadas y utilizan una cantidad de sonidos para comunicarse y asociar los silbidos, los chasquidos y los llamados pulsados. Los chasquidos sirven para identificar el entorno físico. Las ballenas machos son las que emiten los sonidos. Eso es algo curioso de la naturaleza, que dice que los sonidos y los cantos los emiten más los machos que las hembras. Eso es muy curioso y muy interesante. Por ejemplo, los orangutanes me encantan también los sonidos, producen sonidos fructificados, los labios para formar una trompeta, lo que crea un sonido agudo y una especie de chasquido. Eso lo hacen los orangutanes. Los orangutanes forman importante función en la conservación de su hábitat. A mí me gusta contarles de los chimpancés los sonidos, porque el chimpancé y el monito es algo muy importante, porque es un animal muy interesante, porque es muy inteligente, igual que la ballena. Son demasiado inteligentes, y los delfines también, que emiten unos sonidos como unos chasquidos, como les decía. Los orangutanes dice que forman una importante función en la conservación de su hábitat. Son dispersadores de semillas en grandes áreas. Sin ellos muchas especies hubieran desaparecido. Eso es algo muy lindo que le tenemos que agradecer a los chimpancés, porque sin ellos las especies de los árboles y las plantas ya no existieran, porque ellos riegan las semillas de un lugar a otro y se desaparecerían de la tierra. Otras plantas estarían condenadas a desaparecer. Por eso es tan importante. Mira el jazmín, aquí está, ¿ves? También hay mucho jazmín de este otro lado. Míralo. Yo tengo jazmín aquí ahora. Ay, mira qué lindo que ya se callaron un poquito. Estás en el jardín de Sofi. Si quieren mandar alguna donación, se lo agradecería mucho. Un super chat, se lo agradecería mucho. Ayer hice un en vivo, pero es que estaba bien nublado, porque había demasiado frío y era tarde. Era más tarde que hoy. Y estaba así como nublado. Y no había sol y el frío estaba fuerte.
Bueno, el tema de hoy son los sonidos de los pájaros, los sonidos de los animales, por eso se los estoy poniendo para que oigan los sonidos. Gracias por estar en el jardín de Sophie. Sophie, ves, le puse ves porque me gusta más. Quiero darle las gracias a todas mis amigas por estar aquí. Ahorita les están dando de comer y el Señor les grita fuerte. Es un profesor, como sabe de animales, es súper inteligentísimo. Aquí se pasó una tortuga divina, estaba aquí abajo donde estoy yo, estaba la tortuga, mira, era enorme, enorme. Y cuando yo le dije a él que estaba la tortuga aquí, vino corriendo. En 10 minutos estaba aquí en la puerta. Y a veces que yo le he llamado y nunca me contesta, pero cuando solo le dije que la tortuguita estaba aquí, en 10 minutos estaba aquí en la puerta. Como me dio de risa. Porque esas tortuguitas son caras. Una tortuguita cuesta, que esas cuesta como $5,000, una tortuga esa, porque son gigantes. Eso es un animal muy, muy fino. Y ya están peleando. Ayer era un otro vecino del otro lado que gritaba y ahora gritan y ellos gritan. Todos estos sonidos son naturales, nada es artificial, nada es puesto, nada es radio, todo es natural. Yo hago mis videos, tú sabes que yo no hago tan bien mis videos, yo no los hago tan profesional, pero siempre me gusta hacerlos natural, hacerlos como yo los quiera. Yo nunca copio nada, yo todo lo hago natural, nunca hago cortes, todo. Yo soy una gente muy, muy verdadera. A mí me gusta hacerlos así, a mí no me gusta hacerlos así corto, no. Yo todo lo hago natural. Gracias por estar aquí, gracias, los quiero mucho. Si quieres dar alguna donación, te lo agradecería, un super chat también. Esto me ayuda para estar mejor, para poder comprar un mejor teléfono, para poder comprar una macetita. Yo tengo mi bonsái, pero fui a ver las macetas del bonsái y las macetas son caras, porque es una maceta, tiene que ser grande, ancha, y una que se mueva. Y entonces cuando fui a ver el precio, dije mejor no. Y si la hago, no, porque la planta no le gusta. Las plantas son delicadas y son caprichosas. No, no, no. Cuando yo pueda, yo le voy a comprar su macetita. Y así como ven extraños, no les gustan los animalitos. Ellos son delicados. Cuando yo estoy ahí no hacen ruido, todos calladitos porque ya me conocen. Yo quería presentarlos a todos y el día que se presentó, ninguno hizo ruido. Todos están calladitos. No sé si se recuerdan de ese video.
Mira la tuna, qué linda está. Ah, no, si eso es riquísimo comer. Tú la pones a freír y de primero le quitas porque tiene como una babita y la pones en el sartén y le quitas la babita. Y la cocinas, de primero le quitas todas las espinitas, toda la espina que tenga, bien, con un raspador y la raspas, un cuchillo la raspas bien. Después la lavas bien, después la pones en un poquito de agua y la dejas cocinar por 3-4 minutos. Después la picas bien picadita y la pones a freír con unos huevitos. En 2 minutos la pones a freír y te la comes. Le echas un poquito sal y pimienta y esto es delicioso. Esto es buenísimo, pero le tienes que quitar todas esas cositas que están ahí, le quitas, ¿ves? Dice que tiene mucha proteína, más que la carne. Ay, no, si yo sé tanto de plantas. Ellos pelean, pero no hagas caso. No los animalitos, sino las personas. Yo los quiero mucho, los amo. Quiero darle las gracias por estar en el jardín de Sophie B. Decirles que los quiero mucho, que los amo, que Dios los bendiga. Gracias por estar aquí, los quiero mucho, millones de bendiciones. Ya los voy a dejar dentro de un ratito. Quiero darle las gracias a todos mis amigos, a todos los que me escuchan. Muchas gracias, los quiero mucho y adiós y hasta luego y bye. Si quieres hacer alguna donación, ya sabes, un super chat, gracias.